roi de Prusse, sur Monsieur Oni, marchand de vin. Le voilà, ce Monsieur Oni, que Bacchus a comblé de gloire. Il prétend qu'il sera Oni, s'il ne peut vous donner à boire. Il garde un mépris souverain pour Phoebus et pour sa fontaine. Il dit qu'un verre de son vin vaut le permesse et l'hypocrène. Je crois que quelques rois jaloux et quelques princes de l'Empire, pour essayer de vous séduire, ont député Oni vers vous. Comme on leur dit que la sagesse a grand soin de vous éclairer, ils ont voulu vous enivrer pour vous réduire à leur espèce. Cher Oni, cette trahison est un bien faible stratagème. Jamais Bacchus et l'amour même ne pourront rien sur sa raison. Le dieu des amours et le vôtre, Oni, sont les dieux du plaisir. Tous deux sont faits pour le servir, mais ils ne servent ni l'un ni l'autre. Sans doute Bacchus et l'amour ne sont point l'ennemi du sage. Il les reçoit sur son passage, sans leur permettre un long séjour.